man bandu kam kerina kekelengen kami i japa pe kam ringan. Uga beritandu senina dingen turang. Tentu semangat kita tetap i bas pemeliharaan Tuhan si menguatken kita, si erbahanca ergiah-giah ukurta i bas ngorati Kata Dibata. Sope denga ipeseh kami kata enda, mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap Tuhan i bas nuriken kebenaren kataNdu. Sampati kami i bas ngangkai ras ndalankenca i bas kegeluhen kami. I bas Kristus Yesus endam pertoton ras pengarapen kami man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi ogen i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, erpalasken 1 Korinti pasal 12, ibenaken ayat 12 seh ku bas ayat 27, enda lanai iogeken kami man banta. Kam ngogesa sada-sadai i bas Pustaka Si Badianta ntah pe Alkitapta si menjadi renungen i bas bahan perpulungen jabu-jabuta. Jadi sebagai tema si isehken man banta, emkapen melala ringring tapi sada kula. Syalom ras mejuah-juah perpulungen kekelengen kami. Tentuna apai pe kam la erndobah, tetap setia kita i bas ngikuti ajaren Tuhan si negu kita, gelah ngasup kita ndalani kerina kegeluhenta i bas doni enda. Ula lit kita enda patah semangat, ula lit kita la lit semangatta i bas ndalani kegeluhenta. Kai pe si terjadi i bas paksa enda, semangat yang Tuhan berikan kepada kita akan memampukan kita nggeluh i bas pimpinen Tuhan si banci silakoken ras sidahiken, endam pertotonta. Jadi i bas minggu enda, sada hal lebe si banci enda sievaluasi i bas kegeluhenta kerina. Kita nggeluh i bas doni enda melala kal erbagena. Melala caranta rukur, corak pengenenta, kai si ibegi kita, uga kita menggapai masa depan, tentu banyak sekali perbedaan yang kita hadapi. Bage ka pe kita nggeluh i bas erkiniteken man Tuhan. Lit deba menganggap adi enggo tutus ndalani kerina kegiaten ras dahin-dahin gereja e, enggo akapna pas. Lit deba enggo ka pe tutus lalap reh tutusna ulasna Kata Dibata e, seh maka megati A, B, C, tempa-tempa saling menilai i bas kegeluhen erkiniteken. Enda sada hal si manusiawi, hal si rusur terjadi i bas kegeluhenta. Tapi i bas paksa enda sada hal si perlu enda sitanamken i bas dirinta, ula sempat erkiteken perbedaan itu kita tidak menghargai akan kehidupan kita sebagai manusia. E maka perlu kal kita kerina enda i bas konsep ras motivasi caranta berpikir, perlu kal kita diterangi dengan kuasa dan kebenaran firman Tuhan. Gelah ula terjadi keakuanku, tempa-tempa kuakap kalak si deban la lit kai pe nilaina. Aku banci bagenda, kalak la banci baga, tempa-tempa gampang aku menilai dan mengklaim orang lain. Ula sempat terjadi i bas kegeluhenta. Jadi hal si bagenda me, enda me terjadi ka masalah i bas perpulungen Korinti. Jadi dahndu ja pe lit nge masalah e. Tapi ingat, setiap ada masalah, pasti ada solusi dan jalan keluar. Mari kita melihat kai si terjadi i bas perpulungen Korinti. Ketika Paulus manteki perpulungen e janah tadingkenna Korinti, e maka bengket me ku je piga-piga rekan Paulus, termasuk Apolos ras Petrus. Ketika mereka ada di Korinti, tentuna carana ngelai labo seri ras cara Paulus ngelai. Sebab setiap pribadi labo seri kerina karakter dan warnata, ciri khasta labo seri kerina i bas ngelai enda. Bagem si terjadi antara Paulus, Apolos, dan Petrus. Tapi i bas litna perbedaan i bas ngelai perpulungen, perpulungen e kepeken i bas pertumbuhen rohanina berdampak man bana. Lit deba ia enda sangat mengidolakan Paulus, Apolos ras si debanna. Janah i bas perpulungen Korinti enda pe terjadi ka enda masalah uga kin kegeluhen kalak si kin enda i bas perpulungen e enggo enda erkiniteken nina. Jadi teridah i jenda i bas perpulungen e lit enda hal-hal si perlu iperbaiki. Si kin ia mengklaim dirina kelompok Apolos, kelompok Paulus, kelompok Petrus, ras si debanna. Janah i bas ia mengelompok-ngelompokken dirina enda, terjadi i jenda perdebatan rohani ntah pe kesombongan rohani ras si debanna si mengacu ku bas sada konflik ntah pe persoalen. Adi i bas kegeluhen perpulungen e enggo lit enda kelompok-kelompok, tentuna e adalah cikal bakal akan terjadinya masalah. Tapi i bas menghadapi masalah enda akibat perbedaan pandangan, perbedaan motivasi cara berpikir, Paulus banci selesaikenna dengan satu hal ataupun Paulus banci mereken strategi untuk menyelesaikan masalah jemaat yang ada di Korinti. Uga carana? Tentu enda me si perlu si garis bawahi, gelah enda ka kari acuanta lako banci siterapken i bas geluhta. Cara Paulus menyelesaikan ataupun menangani masalah yang ada di jemaat Korinti, si pertama si idah i jenda. Paulus meletakkan dasar kehidupan bersama Kristus. Lit pe i bas kegeluhen perpulungen e si menegasken enda kelompok Apolos, enda kelompok Paulus, enda kelompok Petrus, nina i bas perpulungen e. Tapi Paulus i jenda meletakkan amin pe enda Paulus, Petrus, ras pe Apolos i bas ia memberitakan Injil dengan metode yang berbeda, tapi dasarnya adalah satu, e me Kristus. Jadi bage ka pe kalak pengikut ajaren-ajaren si bereken Paulus, Apolos, Petrus, ras si debanna, amin pe berbeda, tapi tetap sada i bas pengajaren si sada e, e me kap dasarna pengenalan dan hidup bersama Kristus. Ajarenta seri, amin pe cara dan caranta mengkreasikan bagaimana kita memahami Injil yang kita terima dan penerapannya di dalam kehidupan kita, amin pe berbagai kreasi si bahan, tapi ula bene inti daripada pengajaran itu adalah Kristus. Enda pertama nina Paulus. E maka si peduaken ikataken Paulus i jenda emkapen ia mbereken sada gambaren kerna kula. Dia memakai gambaran dalam pengajarannya, ataupun banci sikataken ini adalah sebuah ilustrasi yang Paulus berikan, e me tentang kula. Banci kita mengerti dari pengajaran Paulus ini uga kin kula enda kerina. Lit i bas kula e cuping, igung, mata, babah, tan, ras si debanna. Tapi amin pe berbagai gelarna, berbagai fungsina, tapi mereka melekat di dalam satu tubuh. Bagem kepeken ibabai Paulus pemahamen enda nandangi kalak Korinti. Lit pe enda Paulus, lit Apolos, Petrus, lit ka si mengidolakan A, B, dan C ras si debanna, tapi kerina enda i bas sada kula Kristus. Artina i jenda maksud daripada pengajaran Paulus enda emkapen gelah ula terjadi penonjolan diri. I bas menonjolken diri ras kemampuan e, seolah-olah orang lain kita kucilkan, bahkan kita hakimi. Jadi alu litna berbeda-beda enda fungsi ras gelar si lit i bas daging kula e, tapi ketika dia melekat dalam satu tubuh itu, kerina dari hal yang terkecil sampai yang terbesar lit gunana. Uga me kap ndu adi sibayangken bas daging kulanta enda cuping kerina. Uga me kita banci man. Uga adi babah kerina enda ndu la terbayangken kita, tapi sempurna sekali cara Tuhan bekerja atas diri manusia. Kerina banna berbeda-beda, lit si kuat, lit si lemah, ras si debanna. Itu adalah, kalau mereka bersatu, itu adalah gambaran kekuatan dan kesempurnaan banci ilakoken. Bagem perpulungen Korinti e, alu litna perbedaan yang terjadi dalam kehidupan jemaat, bukan berarti enda salah sada pemacu konflik, tapi perbedaan itu menjadi satu keindahan dan kekuatan yang bisa dipakai oleh jemaat. Jadi lanai lit istilah kalak megegeh ras kurang megegeh i je. Saling membantu, saling menguatkan, karena mereka adalah dalam satu tubuh. Adi suin tan, la banci tan e ngenca akapna mesui, tapi kula enda kerina teridah bahwa ia pe suin. Bagem kira-kira maksud Paulus. Bage ka pe adi meriah ukur kita. La mungkin ukur e ngenca meriah, tapi daging kulanta enda pe kerina memancarkan sukacita. Em adi tading i bas sada kula. Bagem kepeken kegeluhen perpulungen e, gelah banci rikutken pengajaren Paulus enda, perpulungen paling tidak, tidak melakukan konflik yang lebih besar, si galang ipekitik, si kitik jadi masak. E maka si peteluken, kai nina Paulus, hadirkan kekelengen i je. Sebab kai kekelengen enda ngerakut kerina kai si lit i bas kegeluhenta. Adi lit kekelengenta sebagai manusia, lit pe kekurangen temanta e, la pe ia beluh, pengeranana la pas ras la cocok siakap, tapi erkiteken kekelengenta bas mbelin, kerina banci imasapken, ras kerina banci idalani ras-ras. Ras pe bagi kataken Paulus i bas pasal 13, kai si ikatakenna i je emkapen, "Beluh pe aku ngerana i bas erbage-bage cakap, bage pe beluh aku ernubuat, tapi adi la lit kekelengenku, la lit ertina e kerina." Jadi kinibeluhen e lit bas kita adina lit ka kekelengenta, kinibeluhenta e si jadiken nutupi kekurangen temanta. Labo enda erbahanca kita menilai orang lain tidak berguna. Tapi adi lit kekelengenta, beluh ka kita, banyak kemampuan dan potensi yang kita miliki. Dari potensi yang kita miliki itu, paling tidak i je la teridah temanta e la beluh. Em adi lit je kekelengen. Bagem si kataken Paulus. E maka erpalasken kata enda, kai si memotivasi kita untuk dapat melakukan, rikutken kai ajaren Paulus man kalak Korinti enda, banci silakoken i bas kegeluhenta. Kegeluhenta i bas paksa si genduari, senina ras turang, kita pun tidak terlepas dari masalah ras persoalan. Persoalan apa pun boleh datang dalam kehidupan kita. Tapi ingat, ketika kita hidup dalam Kristus dan mengenal Kristus itu dengan baik, segala persoalan berat, kecil, ataupun ringan, kerina banci terdungi alu payo. Adi kita nggit idungi persoalenta, labo banci kita mengerasken hatita. Tapi orang yang mengenal Kristus dan hidup di dalam Kristus, dia akan menghargai kehidupan itu. Dan persoalan itu bukan berarti persoalan e la terselesaiken, la terdungi. Man kalak si nggeluh i bas Kristus, la lit persoalan si la terdungi. Terdungi kerina. Karena pengikut Kristus adalah pembawa dame, labo perubat-rubat, tapi pembawa dame. Gelah i ja pe ia, kedamaian akan tercipta oleh kehadiran mereka. Si peduaken, kita kerina melala erbagena. Kemampuan kita pe la seri. Tapi ingat kai si ikataken Paulus i jenda. Bagaimana Tuhan memberikan segala sesuatu yang ada di bumi ini. Kita pe jadikenna la seri. Kerina lit perbedaan, tapi jadikenlah perbedaan e ras pe tempatken ia rikutken kengasupen pada tempatnya masing-masing. Adi bas inganna masing-masing ia iletakken, pasti enda akan terlihat harmonisasi kehidupan si tercipta i bas kegeluhen manusia. E maka marilah kita perpulungen kerinana. Ula kita ngenen perbedaan si menjadi jurang pemisah antara aku ras kam. Tapi nen, perbedaan itu Tuhan jadikan di dunia ini untuk menyatakan bahwa kita bisa hidup dan kuat menyatakan kehadiran Tuhan dari perbedaan yang ada di dalam kehidupan kita. Si peteluken, kekelengen e, jadikenlah e sebagai pengendali i bas geluhta. Adi lit pe siakap la payo, mbelin kal kekelengen si lit bas kita, enda jadi tawar, enda jadi pengendali man banta. Adi lit kekelengenta, merawa pe ateta la surung sebab dikendalikan oleh kasih kita. Adi lit pe sura-surata ngelakoken sada hal si erbahanca turah perubaten, la surung erkiteken mbelin kal kekelengenta. Jadi kekelengen enda mbelin gunana adi e sipebelin i bas ukurta ras kegeluhenta. E maka selanjutna, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda lit dua si menjadi sharingta. Uga nge pengidahta kerna potensi si lit i bas perpulungenta, janah enggo nge sipakeken guna majekken kula ni Kristus? Mari siperdalam jawapen i bas sharingta si pemena enda. Katakan yang sejujurnya. Adi enggo, puji Tuhan, kembangkan dan teruskan. Adi langa, peturahlah hal si payo rikutken Kata Dibata enda, gelah potensi si ibereken Tuhan banci sipakeken guna majekken kula ni Kristus. Nomor 2, pembaharuan inovasi. Kai nge si perlu silakoken i bas perpulungenta, gelah kerina ringring ndai banci ersada guna kemajuan pelayanenta? Ingat ketika Paulus menyelesaikan masalah di Korinti. Kita pe bage. Palas ta lako banci enda ndalanken kerina dahin pelayanen, uga makana reh majuna pelayanen e, tidak pernah di sini keakuan kita yang hadir. Tapi kita melayani, kita membenahi diri, kita bekerja, kita melakukan hal-hal di dalam menjalankan kerina dahin-dahin pelayanan e guna majekken kula ni Kristus. Berbuat baik di hadapan Tuhan. Tandana keleng ateta nandangi perpulungen e kerina. Harus kita menjalani, baik i bas makeken perukurenta, kengasupenta, gegehta, bahkan hidup kita untuk bisa melakukan yang terbaik di hadapan Tuhan. Adi e motivasinta, tentuna kinirsadan e banci tercipta sejak dini i bas perpulungen ni Tuhan. Gelahna kemajun-kemajun pelayanan i tengah gereja enda teridah erkiteken kita membuat sesuatu yang terbaik untuk Tuhan. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan. SampatiNdu kami tetap makeken kataNdu enda, Tuhan. Gelah i bas kegeluhen kami teridah cara kami menerapkensa identitas kami sebagai pengikut ras tek nandangi Kristus e banci icidahken kami. Endam pengarapen kami, dingen kuhindu kai si kurang si harus ilakuken kami i bas geluh kami. I bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.